Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn kơmơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi met wa ană tring ƀuôn sang Đêga ta tui duah tơña kơ tơlơi hơdip, kiăng ră ruai kơ bruă kiăng tơlơi mơak ƀôdah hăng kiăng tơlơi đăp năng mơ̆ng pă ñu hmâo. Anŭn kơmơi ƀuh abih bang tơlơi hơdip tôm klôm djuai mơnuih met wa ah. Ta ƀuh ră anai lĕ lu kơ tơlơi ta gun tăk, lu tơlơi ta ƀu thâo pơñen ôh, lu bruă ta dŏ pơđing, laih dơ̆ng dŏ rŭng răng, yua ta ƀu thâo krăn ôh hiư̆m pă tơlơi hơdip, hiư̆m ƀơi tơlơi jing. Anŭn anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpơi tơlơi hrăm, tơlơi kơsem dlăng, tơlơi hmư̆ hiăp djăp djuai ania. Đa kring dih ñu tơña tơ anai, đa kring dih tơña tơ anai. Tơña kiaŏ tui hăng tơlơi kiăng, hăng tơlơi kiaŏ tui hăng tơlơi đa rŭng, tơlơi kiăng tơlơi tơnap tap, kiaŏ tơlơi kiăng tơlơi rơngai, kiaŏ tơlơi kiăng tơlơi mơak. Anŭn tơlơi mơak met wa ah, abih bang ƀu hmâo pô hlơi ôh, tơlơi mơak ƀu djơ̆ pơ Mi, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah pơ Prăng ôh tơlơi mơak. Tơlơi mơak lĕ ñu dŏ ƀơi ta. Yua hơget mơi kiăng pơhiăp, ră ruai kơ tơlơi mơak lĕ ñu dŏ ƀơi ta met wa. Abih bang ƀơi ta sel đôč. Ƀun ƀơi ta mơ̆n, mdrŏng ƀơi ta mơ̆n. Hmâo găp ƀơi ta mơ̆n, ƀu hmâo găp ƀơi ta mơ̆n. Yua dah abih bang dram gơnam, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng hmâo, ƀu kiăng tơbiă hyu. Kiăng thâo mơ̆n, ƀu kiăng nao hrăm. Tơlơi hrăm, dua kơdrĕč tơlơi hrăm met wa. Mrô sa ta hrăm sang anŏ ta hlâo. Mrô dua ta hrăm ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn kah ta dưi ƀuh anih ataih ƀuôn kơpơi. Pơ kơ tơlơi mơak, đa ră ruai lĕ hiư̆m pă lĕ pô anai ñu hơdip ñu mơak mơai. Ƀôdah kâo nao bưp tơlơi rŭng răng tơnap mơai. Mơ̆. Yua dah tui kơmơi ră ruai kơ mơta ƀuôn sang ta, yua dah lu kơmơi miet, đa wa, đa ană mon, đa ană čô, tui duah, tui tơña kơ bruă lĕ kơ tơlơi mơak. Tơlơi jơhul, tơlơi mơak, yua mơ̆ng kơ ta pô. Anŭn kơmơi tlaih čun biă kơ tơlơi mơak kơ yua kơ ta pô. Abih bang bruă ta anăm rŭng răng ôh. Pran jua anăm rŭng, pran jua anăm đing, pran jua thâo krăn kơ bruă ta ngă, pă ih nao, pă ih dŏ, ih mơak. Tơdah pran jua ih đing, tơdah pran jua ih hil nač, pran jua ih brŏk ƀuah mơ̆ng dih. Mrô sa ih đing, ih brŏk ƀuah, mă ih brŏk ƀuah hiư̆m pă, ih rŭng. Mă mơ̆ rŭng mơ̆ng ih thâo hmâo tơlơi mơak tah. Anŭn yơh tơlơi mơak ră anai lĕ ñu dŏ kơ ta pô. Ta khŏm hơngah hĭ abih bang, ta khŏm thâo sĭt kơ bruă hlơi ta hơdip brơi kơ hlơi. Čang čai ta hơdip lăng hơget ta kiăng ngă. Ta thâo pơñen met wa. Anŭn lu ană tring tơña ta. Hơget mơi kiăng ngă hmâo tơlơi mơak. Anŭn anai Jrai New Free anai lĕ, kiăng tlaih čun met wa, ayŏng adơi plơi pla, đa miet, đa wa, đa ơi, đa yă, đa ayŏng, đa adơi, đa mon, đa čô, kơ tơlơi ră glai. Mông anai tơlơi mơak hơget ta ngă. Tơlơi mơak lĕ ta khŏm ngă pơmơak kơ pran jua ta pô. Yua dah tơlơi mơak ră anai lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ Mi, tơlơi mơak ƀu djơ̆ dŏ pơ Thái, tơlơi mơak dŏ pơ Prăng ôh. Tơlơi mơak lĕ ñu dŏ pơ ta. Pơ lĕ ta anai hiư̆m pă, tơpul ta đĭ dêh anai met wa. Rơdêh ih thâo lĕ sa boh dêh mơ̆ tui ih blơi Honda, ƀôdah blơi dêh krua. Ih khŏm thâo răk rơdêh ih, rơdêh anai hiam yơh. Ƀuh trŭn pơlung ih pĕt mơnai. Anŭn yơh, đĭ kơdư. Ih pơđĭ ga ñu, ih đĭ kơpral yơh. Ƀuh hlŭ ih rao uă hĭ. Weh gơ̆ ih anăm jrŏm ôh. Anŭn kah, rơdêh ih hiam. Ană mơnuih ta hmâo pha rao. Anăm pơmĭn ƀu kơ nao pơ Thái dih kơ mơak, kơ huă rŭng, kơ huă rŭng răng anai. Ƀu kơ nao pơ Mi dih kơ hmâo tơlơi rơngai, hmâo tơlơi mơak anai, kơ huă rŭng răng ƀu djơ̆. Yua kơ ta pô sel đôč yơh. Anŭn anai tui ta dŏ, tui met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anai, lŏn čar Việt Nam. Tăp năng huĭ kơ djai. Ƀu khĭn hiăp tah, ƀu khĭn pơkơdơ̆ng, djai hĭ ƀơi. Tăp năng huĭ kơ ƀun, ƀun hĭ ƀơi. Yua hơget lĕ dŏ hăng phung roh met wa. Pơ kiăng kơ mơak ih pô hiư̆m pă, ih khŏm lui čih čang, ih khŏm đấu, Yuan pia đấu tranh cho đến cùng. Anŭn kah ih hmâo tơlơi mơak. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai kơ tŭ yua kơ ta. Ta tự tơña kơ ta pô, Yuan pia tự đặt câu hỏi lại mình. Anŭn yơh. Quyền lợi chúng ta sống hàng ngày để làm gì? Mâo pha rơ̆ ôh, kơ tơlơi anai lĕ ta hơdip kơ ta yua, ta hơdip rĭm hrơi mông. Ta hơdip kơ arăng hă, hơdip kơ ta pô. Mrô sa ta hơdip ta pô. Yua kơ mơi kiăng ruă ruê dơ̆ng khă dah bơnai, khă dah ană ƀiă, khă dah ană čô. Ta ƀu djơ̆ hơdip brơi kơ ñu ôh. Tơlơi hơdip ñu, ñu djă, tơlơi hơdip ta, ta djă. Ta kiă kriê drơi jăn ta. Wai lăng drơi jăn ta. Ñu mơsĕ khă dah ană tŭ, bơnai tŭ, abih bang. Kơnơ̆ng ta hơdip mă bruă đơi yơh ta pơdjru nao rai mĕt wa. Kơ̆t kơ mơi lĕ kơ ruă ruê ta mă bruă ta pơdjru nao rai. Sai huă ñăm ƀơ̆ng, laih dơ̆ng ngă pơ sang, ngă hma, čem ƀơ̆ng nao rai đôč. Pơ kơ tơlơi hơdip grăp mơnit mông. Hiam hă sat. Kơ drơi jăn ta pô, ta pô thâo. Pơmôtô ñu, ta kiăng tơbiă nao pơrơngao. Pơ drơi jăn ta mơtô ñu lĕ ƀuh kâo brơi pô dih tơmơ̆ mơnơi brơi kâo. Ñu djơ̆ mơ̆, ñu djơ̆. Ta kiăng tơbiă hyu ta pô, ta mơnơi ta pô. Anŭn yơh. Pơ ta kiăng arăng ta hmâo gŏp hăng arăng hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ ƀuh kâo anai ƀu thâo hiăp ôh brơi sang anŏ kâo ngă hiam brơi kâo ăt mơak mơ̆. Ană bơnai ih hiăp, ñu hiam ñu pô, ih hiam ih pô mơ̆n. Tơlơi gơyut gơyâo, tơbiă mơ̆ng tơlơi ta pơhiăp, tơbiă mơ̆ng tơlơi pơmĭn, dah tơlơi pơmĭn ih jơhul. Tơlơi pơmĭn ih mơak, lĕ ih hmâo gơyut gơyâo lu yơh. Pơ tơdah anăn sua ih kơtraŏ, tơlơi pơmĭn ih kơtraŏ, tơlơi pơhiăp ih kơtraŏ, sat mơ̆, anŭn luč tơlơi gơyut gơyâo, arăng hmâo či kiăm ôh. Anŭn dah phun kyâo pơtâo mơsĕ mơ̆n wơ̆t, mĕt wa, bơnga. Hmâo lu lĕ bơnga, đa bơnga đa hmâo lĕ dơ̆ng dit ñu djim lu, yua hơget ñu ƀâo pơngơi. Hmâo mơ̆ phun kyâo bơnga pơkŏn, ñu ƀâo pơngơi ôh. Ƀu hmâo dơ̆ng dit ñu djim ôh. Ană mơnuih hmâo pha rơ̆. Yua anŭn ta hơdip ră anai lĕ abih bang ta tui ĕp tơlơi mơak klă. Tơlơi mơak klă ƀu djơ̆ ta tui ĕp pơ Mi tui kơ hmâo lui tơlơi pă Prăng pơ dih ôh, tơlơi mơak, tơlơi hiam klă ta ƀơi ta pô. Mă mơ̆ng tui ta ngă ta pô anai yơh. Pă anih ih nao, pă anih ih dŏ, ih ƀu hmâo rŭng răng. Mrô sa ih thâo ih pô ih hlơi ih jing. Ih jing sa čô mơnuih. Tơdah ih mơnuih ka hmâo sang anŏ ih jing sa čô mơnuih. Ană hmâo amĭ hmâo ama. Ih mơak, ih ngă hiam pơ amĭ ama ih. Pơ tơdah ih hmâo mơ̆ ană laih, hmâo čô čĕ laih, ih hơdip ngă hiam hăng ană ƀiă, hăng ană bơnai, hăng ană čô, hăng amĭ ama ih. Tơlơi anŭn pă ih nao pă ih dŏ ih hmâo rŭng. Yua dah tơlơi mơak ñu dŏ mơ̆ng pran jua ta, kơtraŏ ƀơi ta mơ̆n. Tơpul kơ hmâo tŭ ta ruai djă rơdêh anŭn, pơhmô kơ rơdêh ƀiă. Đĭ čư̆. Trŭn plông, ta thâo yua ñu grăp hrơi mông. Pơ tơdah ta ƀu thâo yua hiư̆m pă. Ƀuh pih ta hil, ƀuh tih ta nač, tơlơi anŭn ñu kơnơ̆ng rŭng ta pô đĭ yơh. Pă ta nao pă dŏ, khă nao ta pơ Mi ăt rŭng pơ Mi mơ̆n. Dŏ pơ Thái rŭng pơ Thái mơ̆n. Yua hơget lĕ, pran jua ñu ƀu đing jing, ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Yua dah tơlơi đaŏ anai ñu lĕ kâo đaŏ kâo kơnang kơ arăng. Kơnang kơ amĭ, kơnang kơ ama djru kâo, hmâo ôh ƀă. Abih bang ta kơnang kơ ta pô blung hlâo. Kơnang kơ mơnuih pơkŏn, ñu kơnơ̆ng ñu djru ih, sai huă ñăm ƀơ̆ng, ñu djru ih prăk, tơm anŭn yơh ñu djru ih. Pơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông, tơlơi hiăp puăi tlao ih, tơlơi pơmĭn ih pô. Ih pô yơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo pơmĭn brơi kơ ih. Kăn ôh hmâo pô hlơi lơi dưi kring tơlơi hơdip ih grăp hrơi mông. Tơpul ta hyu dlê tlôn, ta hyu dlê tlôn, mơ̆ tơ ñu lĕ ƀuh kơ djă rơbŏk, rơbŏk ta ƀơi tơngan kơt kơ ƀuh kơ koh. Ƀôdah kơ djă phao kơt kơ ƀuh arăng kơ pơnah mơ̆. Mrô sa ih pô ih thâo kơdŏp, mơ̆ khă dah ih hmâo phao tơ mơ̆. Pơ ih hyu anŭn bơblah ih ƀu kơdŏp ôh hiư̆m pă. Arăng pơnah djơ̆ ih djai mơ̆. Anŭn anai tơlơi tlaih čun ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ đing, dŏ rŭng ră anai ta khŏm thâo krăn. Ră anai hơdip kơt ta čang. Đa lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ruă ruê, ƀuh bruă ñu ai ñu kâo ƀu kiăng ôh kơ tơlơi mơak hăng ñu. Samơ̆ ta ƀu thâo krăn ôh hrơi anai hiư̆m ƀơi hrơi ki hiư̆m pă. Pơhiăp Yuan ñu pia, Hiư̆m pă ñu lĕ, boh hiăp Yuan ñu lĕ. Tương lai không ai đoán được, không ai biết được ngày mai, anai yơh. Anŭn ka ƀu hmâo pô hlơi khă dah, tổng thống khă dah, tiến sĩ khă dah, ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk anŭn ñu ka thâo ôh hrơi mơgi hiư̆m pă jing. Kơnơ̆ng ñu thâo mơ̆n ñu hơdip suă sua đôč. Anŭn anai čang jai lĕ anai lĕ ta ƀu tui thâo ôh ta hơdip ngă hiam, thâo krăn ôh hrơi kơnh hă, hrơi gi hă. Tơlơi abih tơlơi hơdip, ƀôdah tơlơi đĭ piar, ƀôdah tơlơi ƀun, ƀôdah tơlơi mdrŏng kơ ta pô. Ta ngă hiam nanao. Mơ̆ng anŭn tơlơi hmâo hiam kơ ta pô. Wơ̆t phung rơgah rơgah kơ tơlơi mơ̆n. Tui anŭn ayŏng adơi ah plơi pla khăp ing tơlơi anai mơi tơlơi čun biă, tơlơi yet lê, yua mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta tŭ rŭng răng, tŭ tơña, tui duah. Mơi tui ĕp kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng hmâo tơlơi mơak. Tui anŭn. Anŭn mơi ruă wê, tui kơ mơi ƀuh, mơi thâo, kơ mơi pô. Mơi thâo yua dah abih bang hơdip. Ta khŏm thâo krăn kơ ta pô hlơi. Tơdah ih wah akan, ih thâo krăn, noh ia ñu hmâo akan. Ih ƀu hmâo rŭng ôh, hlâo tơl ñu hmâo akan yơh. Tơdah ih ngă bruă kơđi čar, ih thâo krăn, ih jing pô phŭn pô lŏn, sang anŏ ih pô, hma ih pô. Ih ƀu hmâo huĭ ôh, hlâo tơl ih či mă lŏn čar ih pô, hma pơdai ih pô. Anŭn kâo ruai kơ lĕ hlâo kơ mơčưh anai tlĕ kơ lĕ ană ƀôn sang Dêga ta tơña rai. Ơ mĕt ơ wa, hiư̆m pă tui mơ̆ lŏn čar ta hăng ngă anai hă. Yuan lu pơmă lah, ta ƀu dưi ngă ƀu djơ̆. Anŭn mơi tơña kơ lĕ kơ ñu anai, hiư̆m pă ih dŏ sang anai sang hlơi. Ih tơña amĭ ama ih. Ơi yă ih mơ̆ng pă ñu rai. Tơña kơ ñu. Ñu lĕ sang mơi ơi yă mơi ƀơi anai yơh. Ƀôdah sang ơi yă ih amĭ ama ih ƀơi anai jing ih, jing pô găl pô lŏn. Ih ƀu hmâo rŭng mơ̆ kơt ôh. Huĭ dah ih mơ̆ng Hà Nội dih, ƀôdah mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng ih dŏ ih. Ih ƀu hmâo tơlơi tui, tui ih či đấu tranh, tui ih či pơkơdơ̆ng, ƀu dưi ôh. Anŭn yơh tơ ƀôn sang, anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi yet lê. Khăp pap abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, hăng tơlơi yet lê anai, brơi tơ ih sem lăng, ruă ruê kơ tơlơi brơi ta thâo krăn, kơ ta pô. Tơlơi hiam klă, yua kơ ta pô, ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng, brơi tơlơi hiam kơ ta. Bơni ƀôn sang khăp ing.